decision ke executive body do. Kopima decision ke executive body pensi decision pi-un-e. Non abang ke mane phali le bisa lake alang individual ko pine kematha pensi alang ke. Nang lake pek binong kali. Laso abang ke na. তাৰ আগতে একো আলোচনাটো হোৱা নাই। হ'লেও ই নিজে নিজৰ ইণ্টাৰেষ্টত ই ইলেকশ্যন খেলিম বুলি কৈছে। ইলেকশ্যন খেলিম বুলি কৈ সি তাৰ পদটো এৰিছে। Tong member anta thane tha. Kaise. Nang pa ke bali lo lake alang jongjong aning amatha tap lake. Alang jongjong aning amatha tap dak Howragudi Central Committee Howragudi pen le lang kachingvai laso pen kapangdak kali. Labang alang jongjong aning amatha konane kopine labang chinine dal. Atum pen kacho ave netum Central Committee hor se. Alang abang ke pathikdet aphi tame nelitum chinine nanglitum hoi pen lason klemji pu abang ke. Lasi nelitum abang ke 9 tarik non abang ke alang es 9 tarik nelitum extended pensi alangphan ke bidai po lapen so arni abangsi new body abang ke nelitum pangdakpo president secretary ke. Minlam theke lang be. Pini hala akimi body parjadet pen nelitum puthot longri longpat Karbi akhei akesung keboi Hemprek abahak kachesong pari aphan nelitum arjap thip pen chesong pari pen nelitum kadokave arat aphan choningri kangtung mate nelitum laso kachesong along nangchetongdun peji aphansi nelitum nangtum ahin pen choningri ponlo. Mane Central Executive do pensi alangli laphan in charge kipi lahai abang ke nelitum kachingvai sar ave. Non nelitum hor se Central Committee daksi do. Atum alangli along anung inut banghini do abang ke lake, mane branch osomar do, Diphu district osomar do, lang. Extended along pensi klang. Extended alongsi kadokave ta cheparai lo Central Executive chu 12, kedamtang la, 12 executive kechok ahutsi, 12 executive kechok si nelitum kadokave hor se cheparai lo, dak resolution lo, 9 tarik si extended pha pensi alangliphan bidai pakapo, lapen laso arnisi ako new body la Langding Road KSA abang ke president secretary abang ke pangdakpo so arni. Lang. Ada tumi Dari central body, central team das do. Daksi do, do. Ave kachethak kali. Lasi rat aphan choningri thulo, mane jongsi lason non nanglitum kamatha asonsi jongsi lason kopine, mane kaprek la ahot kelangno kamatha latum jongsi kopine ladak nangpachejokdun tha pen pine pachevangji pun pulote hala along rat atum chingsai nangpo. Ako pangthek nangpo. Alang election body along nelitum pathade, lasi nelitum 9 tarik ta date fix lo lapen bidai pakapo. Lasi dak abang ke alang aning amatha pen kopine KSA aphan thak tekang dagi, aphan hu tekang dagi pute alangli, alang abang ke khei hutu asonsi mandet. Mane phurkimo along alangli lasonsi cheman nangkok. Labang alanglisi chinilo. Nang. তো এতিয়ালৈকে আমি নাভাবোঁ কিবা এটা তেনেকুৱা আমাৰ মাজতে কিবা এটা সৃষ্টি হৈছে বুলি আমি নাভাবোঁ। কাৰণ আমি যোৱাকালি তাত আমাৰ ছাত্ৰ সন্থাৰ অফিচতে এটা সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছিলে যে অহা 11 তাৰিখে তাতে আমাৰ এটা মিটিং হ'ব বুলি। গতিকে ইয়াৰ পিছত যোৱাকালি আমি দেখা পালোঁ, অলপতে মই ক'লোঁ আপোনালোকৰ যোগেদিহে আমি, প্ৰাক্তন সভাপতি চিমেন ৰংফাৰে তেখেতে অব্যাহতি লৈছে বুলি আমি আপোনালোকৰ যোগেদিহে আমি গম পাইছোঁ। কিন্তু তাত মিটিং হৈছিলে আমি 11 তাৰিখে এটা এক্সিকিউটিভ মিটিং হ'ব, কিন্তু ওলোটাই আমি সেইটো দেখা পাইছোঁ। সেই গতিকে আমি এটা কথাই ভাল পাইছোঁ, তেখেতে যিটো এটা ইলেকশ্যনত উঠিম বুলি তেখেতে যিটো যোৱাকালি আপোনালোকৰ যোগেদি কৈছিলে, গতিকে তাত আমি ক'বলগীয়া কোনো কথা নাই। তেখেতৰ ইচ্ছা, কোন দলত যাব, কিহৰ পৰা উঠিব, সেইটো তেখেতৰ ইচ্ছা। গতিকে আমি ক'বলগীয়া সেইটোৱে যে তেখেতক আমি বৰ্তমানলৈকে একো ক'বলগীয়া নাই। আমি অহা 9 তাৰিখে আমি এটা এক্সটেণ্ডেড মিটিং আহ্বান কৰিছোঁ, আমি তাতে আমি তেখেতসকলক আমি বিদায় দিম, আমি সেইখিনি আমি ক'ব খুজিছোঁ। আমি তাতে জেনেৰেল কনফাৰেন্সৰ কাৰণে আমি লাভ আলোচনা হোৱা নাই, এইটো এক্সিকিউটিভতে আমি এইটো লাভ আলোচনা হ'ব। আমাৰ 9 তাৰিখৰ পাছত আমি নতুন বডি বহাব, তাতেহে। 9 তাৰিখ মানে কোনটো 9 তাৰিখ? এইটো 9 তাৰিখ। এইটো 9 তাৰিখ। 9 তাৰিখে আমি নতুন বডি বনাম। কেলে বনাবলগীয়া হৈছে, এইটো প্ৰেচিডেণ্ট আমি কৈছে আৰু নতুন বডিটো বনাব লাগিব। মানে তাৰ এইটো নতুন বডি বনোৱাৰ পাছতহে আমি এক্সিকিউটিভ কমিটি বহি এক্সিকিউটিভতে নতুন তাৰিখ ঠিক কৰি পেলাইহে আমি কনফাৰেন্স কৰিম। মিডিয়া বন্ধুসকল, আজি বিশেষকৈ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা আমি এটাই ক'ব খুজিছোঁ যে কথাটো এটাই আছে যে যোৱাকালি আমি যিটো এটা আপোনালোকৰ থ্ৰু মিডিয়াৰ যোগেদি আমি এটা খবৰ পাইছোঁ যে প্ৰাক্তন কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ চিমেন ৰংফাৰ তেখেতে কালি অব্যাহতি লোৱা হৈছে বুলি আমি খবৰটো পাইছোঁ। গতিকে সেইটো কথাকে আমি অহা 9 এপ্ৰিল তাৰিখে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা এটা joint extended meeting আহ্বান কৰা হৈছে। আৰু সেই মিটিঙতে কোনে প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটাৰী হ'ব সেইদিনাই আমি ঘোষণা কৰিম। আৰু আমি অৱশেষত এটাই আহ্বান কৰিছোঁ যে প্ৰেছ মিট এই সভাখনত উপস্থিত থকা আপোনালোকৰ মিডিয়া বন্ধুসকল, আজি আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা এটা কথা ক'ব খুজিছোঁ যে যোৱাকালি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ প্ৰাক্তন সভাপতি চিমিয়ন ৰংফাৰে যোৱাকালি আপোনালোকৰ যোগেদি আমি এটা প্ৰেছ মিটৰ জৰিয়তে এটা তেখেতে এটা ষ্টেটমেণ্ট দিয়া হৈছিলে যে তেখেতে কোনোবা এজনক তেনেকুৱা ইনচাৰ্জ দিয়া হৈছে বুলি তেনেকুৱা ঘোষণা কৰা হৈছিলে। গতিকে সেইটো পৰিৱৰ্তে আজি আমি এই প্ৰেছ মিটত এটাই ক'ব খুজিছোঁ যে আমি অহা 9 তাৰিখে যিটো এক্সটেণ্ডেড মিটিং আমি আহ্বান কৰিছোঁ, সেই মিটিঙত প্ৰাক্তন সভাপতি চিমিয়ন ৰংফাৰক আমি সেই মিটিঙতে আমি তেখেতক বিদায় যোগেদি তেখেতক আমি বিদায় জনাম। সেই মিটিঙতে আমি নতুনকৈ যিটো আমাৰ এই কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ কমিটি প্ৰাক্তন চিমিয়ন ৰংফাৰক বিদায় জনোৱাৰ পাছত আমি নতুন এটা কমিটি, প্ৰেচিডেণ্ট আৰু ছেক্ৰেটাৰী সেইদিনা আমি ঘোষণা কৰিম। Pini Karbi Lo Charli Asong ahin pen press meet kepha along media korte atum nangchetong kepot choro bajalo. Pini jasemet pen laso press meet kepha nangkok kepi abangke patumi ani nelitum a president alang ex president alangli methang arpu pen chi-ongsi alang election thurpo alang chi-declare lo nanglitum athengno, nanglitum through media athengno si alang chi-declare lo. Itum pudun thai ave sita nelitum alangliphan bidai arni, farewell arni thik do 9 April arni nelitum bidai arni thik lo, alangliphan laso arni si nelitum farewell kipi. Lapen akimi president secretary masi do ma abangke nelitum 9 April hala extended amei along pensi pangdak ponpo. Karbi Lo Charli Asong ahin pen tongsekot press meet kepha laso along media korte atum nangchetong kepot choro bajalo. Aji press meet mata mul karontu hol joakali prakton সভাপতি চিমিয়ন ৰংফাৰে press meet মাতিছিলে। তাতে সি কৈছিলে যে সি KSA পদৰ পৰা নামি গৈছে বুলি কৈছিলে। তাতে আমি একো ক'বলগীয়া নাই, হ'লেও সি ইলেকশ্যন খেলিম বুলি সি তাৰ পদটো এৰিছে। সেইকাৰণে আমি তাৰ কাৰণে এদিন তাৰ বিদায় সভা আমি পাতিম বুলি আমি তাৰিখ ঠিক কৰিছোঁ আৰু তাৰিখটো হ'ল আমি 9 তাৰিখে আমাৰ এক্সটেণ্ডেড হয়, এক্সটেণ্ডেডতে তাক বিদায় সভা দিম বুলি তাই বিদায় সভা ল'ম 9 তাৰিখে। আৰু তাতে 9 তাৰিখত আমি, 9 তাৰিখতে আমি যোনে প্ৰেচিডেণ্ট হ'ব, যোনে জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী হ'ব, তাতে ডিক্লেয়াৰ হ'ব। থ্ৰু এক্সটেণ্ডেডতে আমি নতুন president, general secretary তাতে আমি ডিক্লেয়াৰ কৰিম।